Hai, jotono lama sogo ani tinini ketal blogo engke ang roomni haite blog start खाइमालिया engke lama faigese ma khaisigoi engke जों दाबो auto gagoi thangoi tongo yorklabo oro kaisa nainai engke tini to 10 tarik engke miya to 9 tarik engke miya watui phaige kuno jaga no kholaimaliya borobo no khomiya ongkhana haifano thangnaiboto thangkhana haifano jonglai thangjaiya engke tini kai water phailiya emine nokra to kahama ongkha engke jongbo thangai tongo jong kaithasi sini kuno loger ar kwrwi engke thana to silaijak bar haifano tomang khaisina nainanai kisa naisinai engke aswk kwcharlai thangya gana gana no engke kisa nailaisinai engke jongbo no kholaijak engke subo subo durga puja naikha comment khaisadi ani blog no sajagoi tongkhai like comment khaidi ketal wngoi tongkha subscribe khaidi engke jong dabo oro supaijak yorklabo engke nurok to naithokha sema bo naithogo engke borok bo kwbangma engke jong dabo supaige yang bwsing hanani tongo engke borok kwbangma ang khe toma mane semani naikisa borok kom hai ke nugo do sema da borok kwbangma engke taklai bo tonglai tongo haifano sema naikisa kom hai ke nugo plang engke jong dabo bwsing thangnai tongo yang borok engke শুধু photo bujalaigo video khailaigo engke ang yang background no ekdom gari khorang rok yang bus rok rwjakni bagui kisa muyur wngkha bridge over khai tongo engke yang sak chungbo hainanani engke borok kwbangma hainaigo engke ba chungbo bwsing hainanani hingui chungjak engke bra line se ma dolai laisigi borok kwbangma engke bra gorom bo wngjak kisa kisa yang toma hinai tabo emini to machine chara supaikha abo je kwlwngo do gorom dana borok bo kwbangma engke ba bra borok ni ong bai ari bra tongklai tongkha engke जों दा bwsing hana engke no naitongdi loge rwitongdi ani blog no page o naitongdi ani kok sama rok chaya tongkhai kroja tongkhai nakardi engke bwsing halagra na jongbo to line bwchalaijak engke line se bwcha nangoi hingklaiba borok bo bwchai tongo engke borok bwchagui jong ma bwchanai engke bra bwchalaijak jani ja yang borok bo kwbangma hingklaiba engke nogo ani blog naigi enjoy khaidi ano nogni hamjakma kwbang kwbang hamjakma rwdi engke jong dabo hingte hingte yang bwsingra supaijak mane bwsingto pura suyako engke to jong hingte hingte supaikha pura supai mala naide pura colour rok naithok tongkha borok bwsing hamli শুধু matai rok khwnai kom শুধু video khailaigo photo utisalaiko engke siro bahai engke naithok naithokjak decorate khaimani naithok engke no ani blog no naigi brai wngjakha comment khaisadi engke aswk ani blog to shoot ang tini log roya engke bisi log khaibo je nainai rok mane silaijaknai angbo bahai borokni blog bisi log khadi hinkhe silaijagoi engke aboni bagui ang chungtui borokni bike ongnai hingke bwkha uanasogo aboni bagui ang aswk blog no aswk log khlaiya engke jongbo photo rok kaham kwrwng bwjalarani tongo jekono jaga thangkhai no bwrui rok to bahai jekono jaga thangkhai photo ma bwjanai photo bujaiya ongso ongya hingke jong dabo photo rok kaham kwrwng bwjalaiyi engke bwsing bwsuk tongnaiba aboni bagui chong da bakholaijak aroni engke chong to thangnaikha room o chong yang bwsing tower ni bwsing rok bo thanglikya aswk pal rok bo kwrwi hingke ba emini sasibo silaijak tini jejonong no ang phunani bagui hinje phaigo hingke ang bo kisa naite nog bai bo kisa share khaite aboni bagui phaikha hingke chong dabo thangnai hingke auto rok naigrana hingke yatui bai himthani hingke kwchak kwchak to hingke lama to 10 taka ma ronai 10 taka lama se auto bai thangkhai hingke yang pura bol rok naithok naithok hingke chong to phaigi yang supaijak industry jorklabo hingke bo kisa nainai hingke swng rok bo nailailaijak college phaitoi ro aibono tini khilai puja se hingke ba kisa juta
Hingke chwng to thangnani bisingo yangbra jathai dogan rok rijak hingke police rok bo tongo rastaoni gari hingke thangpai hingke chwng ya thangrana tabuk hingke no naitongdi ani block o besuk cheratui ang no je manasaktui phunuknai. Hingke yang bo ero bo hai do semala pura borok mama yang tola rok pura dogan tongo do daklai kaisa borok se kwrui borok kwrwi hai hingke mane ang bahai nugo borok kom hai ke nugo semani naikolai hingke daklai bo tongli tongo haibesa kom hai ke nugo ang hingke ba tabuk yang bisini hagrana chwngbo hingke chwng swkang to bari rok no nukjago haibani bwswini naigrana kisa doganjak hingke nono bo phunuknai naitongdi no bo khalogoi hingke yang ani apha no twpainai baby jomatiya nojagto baby jomatiya hingke no sini na de bini blog nainai rok hingke abo nukgo hingke mane nuhui kok rok swngjaia hingke hamtong bwbwi fainali malailai kajak malailai video kisa khaika ang bo baibai hingke photo rok kaham kheno bujaklaika bai baby jomatiya bai hingke bwbwi photo rok bujak bwbwi thangka chwngbo phaika hingke yang chera rok ni thwngthaima sema rok to mahai khlaijaia do daklai khlaijaka mahai rijak chera rok thwngthaima hingke chwng tabuk dogan mane yang je tei bati rok mata phanai bai phaijak hingke yang tei ree bisalo naithok hingke ani apha rok bo nanai po wakom dui haibang ang do kuno naiya ang sanai ang mela rok ongkha dei kuno manui no naiya do nana chimui muchungya bwkhafaiya mata ang kwtui majak kisa misa mela rok phaigi jekunu jaga thang ang kwtui rok kisa majai hingke hai mane o jaga thammani hai kisa ma tongya hingke nok bo darung comment khai sadi tolago hingke chwng tabuk borok bo ang to kuno najiya hingke yang chwng to jathai dogan kisa phaijak hingke egrolo keha nanani tongo ang to misingo bisiba egrolo chahagodou ino kwtui ang achuk chaiya hingke ang egrolo keha nanai hingke ani blog oro no thakchina bye bye next blog malai.